Seki inn arive yer inn depas tou limit, tou bann limit ki nou kapav imazine kouma enn gouvernman diktater fonksione. Mo finn gagn plizier bann ransegnman yer, mem avek bann polisie, parski ena bann polisie ki bann dimoun ki pe trouve ki pe arive osi. Pa tou polisie ki pe zis travay pou sa gouvernman la ek fer seki zot dir dan manier ki, kouma dir, pou al aret dimoun. Boukou instriksion sort dan Prime Minister's Office yer, durant le courant de la journée. Ena enn dimoun dan Prime Minister's Office ki fek retourn laba, li pe pran li pou enn Zorro. E li pe krwar ki li kapav, kan li anvi, ler li anvi, fer aret dimoun ki li anvi, donn instriksion depi dan Prime Minister's Office a sertin dimoun dan Central CID, MCIT, e fer seki li anvi, kouma li anvi. Les mo explik zot ki'nn arive yer. A 7 er mwin 15 dimatin, mo'nn sorti mo lakaz, mo'nn pran mo ser dan loto, ti bizin amenn li kot dokter, li'nn fek pas dan enn troma extraordiner. Mo madam ti dan loto, mo mama osi ti dan loto. La, mo'nn al kone ki, ofet, zot ti fini plas bann loto dan lantre d'Albion, semin kot mo reste, inpe partou. Petet ki zot ti anvi vini, kouma dir, enn stil manu militari, rant dan mo lakaz pou vinn fer lev mwa ale. Me malerezman pou zot, mo'nn al sorti dan loto 7 er mwin 15, alor mo lor larout. La zot fer enn jeep blan de lapolis vinn intersepte kot mo loto ete, arete, bloke, e kat ofisie MCIT desann. De lot kote, enn lot loto vinn par deryer, trwa ofisie desann, set dimoun, dir mwa kouma ki pe aret mwa. Lor semin, mo mama dan loto, mo ser dan loto, mo madam dan loto. E mo'nn fer zot bien konpran, mo dir zot, get sa, seki zot pe fer, li pa korek ditou. E finalman, mo dir zot, mo pou kit bann la lakaz, e mwa, mo pa vinn ar zot. Mo dir zot, ti bizin telefonn mwa, dir mwa vini, mo ti pou vini, kifer mo pa ti pou vini? Si zot dir mwa bizin mwa pou enn lanket. Me lafason dont inn fer, sa inn tromatiz mo fami ankor plis, sirtou ki nou pe pas dan enn moman tre difisil, le de dernie semenn. E mwa, mo gagn linpresion ki zot inn fer sa par expre, dan sa fason la. Parski zot anvi detrir mo moral, zot anvi detrir tou motivasion ki mo ena pou kontigne denonse e montre dimoun laverite lor seki pe arive dan nou pei, ki depi dezan sistematikman mo'nn fer, e mo panse ki tou bann Morisien kone ki kantite eleman dinformasion ki mo'nn vinn devan zot, mo'nn vinn dir zot. Me zot, dan gouvernman, zot trouve ki sa enn problem pou zot, sirtou sa semenn la. Jagutpal Padayachee dan enn sitiasion extreman, extreman difisil, kot probableman zot ti pou bizin demisione, lev pake ale. Alor, pou detourn latansion lapopilasion, zot inn fer zot espes de show ki zot inn rod fer yer. Me li vinn ankor pli evidan ki kantite danzere zot ete kan nou'nn ariv dan kazern santral. E la, nou demann zot, be ki sarz ena? E zot pa pe kapav dir, zot dosie pa mem konple, zot pe rod statement ki lezot dimoun inn done, zot pe, kouma dir, zot dan dezord total. Zot pa'nn prepar okenn kestion, e la mo al konpran ki se lavey ki zot gagn instriksion pou vinn aret mwa. Lavey zot gagn instriksion, seki bann polisie mem inn dir mwa, parski mo pe dir ena bann polisie ki pa pe dakor ditou avek seki pe arive. Kan zot gagn instriksion, ena polisie gagn instriksion o pti zer dimatin ki bizin vinn Albion, gramatin boner, ena enn operasion pou al fer. Alor, dan kazern, bann avoka inn poz kestion, ti ena Rama Valayden, Adrien Duval, Shezad Mangoo, avek Chetan Baboolal, boukou lezot avoka osi ki'nn vini an giz de solidarite. Me kan zot inn demande, be ki sarz ena, ki case ena, finalman, se parol enn residivis, lor enn zafer ki date de 10 an, dan lekel mo ti enn temwin, zame mo ti et trete kom enn sispe, zame mo pa finn et caution par lapolis an 2011, lor enn zafer konpletman farfelu. Le dosie ti fini al kot biro DPP, DPP inn fini pourswiv residivis voler, e la, sa lane la, mo gagn ransegnman, au début de cette année-ci, ki ena enn boug, Jean-Michel Lissim, ki mo'nn dir isi avan, ki pe pey dimoun pou al donn fos statement kont mwa, ikonpri sa boug ki apel Perrine la. E la, mo al fer enn precautionary measure a lapolis d'Albion. Le 5 février 2021 à 21h23, sete pandan lafer Kistnen, ki kan enn dimoun inn vinn donn mwa tou bann ransegnman, mo'nn al stasion pre kot mo lakaz, avek avoka Ruben Mooroongapillay, kot mo'nn donn sa precautionary measure la, e mo'nn fini montre tou, mo'nn fini dir tou ladan. Me vwala, se sa ki inn arive. Sa boug la pa ti ankor mem donn statement lapolis so fos deklarasion ki li'nn done la, ki'nn pey li pou al done la. Li pa ti ankor done, li'nn donn sa an out. Mwa, an fevriye, mo'nn fini dir ala tou ransegnman mo'nn gagne, mo pe demann proteksion de lapolis. Me se pa proteksion de lapolis ki mo'nn gagne. Se lekontrer. Se ki lapolis travay ek sa residivis la, pran so parol pou parol devanzil, ki li pe vinn dir? Li pe vinn dir ki Roshi Baden, mo'nn dimann zot laba. Mo dir, be ki boug la inn dir ki zot pe repros mwa? Li dir, non, li'nn dir ki li ti koz lor telefonn avek kontrakter ki ti okip santie ou lakaz, e ti dir, li dir ladan ki ou ti dir li al kokin dibwa pou tou, dibwa. Mo gagn riye, li pa fer okenn sans. Mo dir, be, ou pa'nn al chek telefonn, ou pe dir inn dir inn telefone, ou'nn chek rekord telefonn, kone ki zot dir mwa? Sa boug an sarz lanket la, la, misie Gora. Li dir mwa koumsa, nou'nn al Mauritius Telecom, li dir li pa gard rekord plis ki 10 an. Mo dir, ah bon, be kan li pa gard rekord plis ki 10 an, savedir kan enn residivis vini, inn koz enn manti divan ou, savedir sa manti la vinn enn laverite, parski aster ou pa pe kapav al cheke, parski pena rekord telefonn 10 an. Me se farfelu. La, mo al konpran, e tou bann avoka ar mwa, nou al konpran ki, ofet, zot gagn instriksion pou met enn sarz provizwar, zot pou al delavan kouma bann tonton makout pou fer seki zot ena pou zot fer, malgre ki seki lalwa dir, bann prinsip de drwa pa existe, bann prosedir ki bizin swiv pa existe, law of evidence, setadir prev ki bizin ena dan enn dosie, parski bizin ena seki nou apel reasonable suspicion pou aret enn dimoun. Se pa nek enn polisie vini lev enn dimoun koumsa. Nanye pena, parski zot gagn instriksion, zot gagn lord. Avek le Zorro du PMO. Alor, bizin pas lakour. Kan nou'nn al lakour, mo'nn fer enn deklarasion devan lamazistra pou explik tou seki inn arive, e osi pou explike ki se enn residivis ki, apre 10 an, inn vinn fer enn fos deklarasion, e lapolis pe pran sa, kouma dir, larzan kontan, se enn zafer pli inportan pou zot. Mo parol pa konte. Mo exper kontab, mo avoka, mo ti minis bonn gouvernans, mo'nn fer direkter l'ICAC, DCSK, tousala pa konte. Residivis, so koze, pou lapolis, ena pli valer ki tou. Pravind Jugnauth, kot bien ki zot ti fer ar li an 2013, dan Kazern Santral, mo ti ale, mo ti defann li, mo ti anpes lapolis aret li sa zour la. Mem Paul Bérenger ti vinn dan kazern sa zour la, e ti vinn dir kouma li'nn trouve, kan li'nn get dan lizie so bann tifi, ki kantite inzistis ena, e se sa ki ti fer li vinn dan kazern. Mwa, mo'nn dibout laba ziska 3 er dimatin. Mo ankor rapel Sir Anerood Jugnauth ti plore tou sa zour la. Ti pe remersie mwa. Sa mem Pravind Jugnauth la zordi, inn fer mo madam, mo ser, mo mama plore yer. E sa, zame mo pardonn li. Zame, zame mo pardonn li pou sa. Sirtou dan sa sitiasion kot nou fami ete la, nou kone dan ki nou pe pase. Anplis de sa, mo pou dir zot ki seki inn ariv mwa yer kapav ariv ninport ki Morisien. Pena lalwa, pena prinsip de drwa, pena nanye. Si inn desid pou vini pou lev ou, pou lev ou. Aster, bann Morisien bizin konpran bien ki sitiasion nou'nn arive, ziska kot nou'nn arive an seki konsern ladiktatir, latirani, le fonksionnman de bann dimoun ki'nn dekontrole konpletman dan zot latet. Mo osi bizin dir ki, pou mwa personelman, sa de dernie semenn la, mo ti dan enn leta kot mo ti pe koumans reflesi lor boukou zafer, Me seki inn arive yer, dan enn sertenn fason, mo remersie bannla, zot inn remotiv mwa. Zot inn remotiv mwa. E la, mo kapav dir ou ki lane 2022 sera l'année de la libération de l'île Maurice. Nou pou liber nou pei de sa bann diktater ki pe asize, bann dimoun ki krwar kan ki zot ena pouvwar dan zot lame, zot kapav fer seki zot anvi, dan manier ki zot anvi, ke se swa o parlman, ke se swa servi lapolis, servi l'ICAC, kraz Labank Santral, kraz tou bann institision.